El océano era un amante cruel. Cantaba a los hombres con una voz que brillaba como el oro y resplandecía como la libertad. Prometía reinos construidos sobre sal y leyenda, y cuando ellos le creían, los engullía por completo. Las olas se convertían en muros y el horizonte en una jaula para los piratas. El mar era a la vez hogar e infierno. Desafiaban las leyes de los reyes, el alcance de los imperios e incluso la misericordia del propio Dios. Sin embargo, su enemigo más despiadado no era la horca, era el vacío entre cada latido del corazón. El largo y corrosivo dolor de la necesidad humana en 80 hombres, a bordo de un barco del tamaño de un callejón. El aire denso con el hedor a sudor, pólvora y podredumbre. Las ratas correteaban entre sus hamacas. La sal les quemaba la piel. Su ron era aguado y agrio, su comida plagada de gusanos. Y sobre todo, estaba el silencio. Ese silencio terrible e antinatural que llegaba después de una tormenta, cuando incluso el mar parecía contener la respiración ni risas, ni calidez, tan solo el azul infinito y el sonido de las cuerdas, crujiendo como pulmones moribundos. Eran hombres que lo habían sacrificado todo por la libertad, solo para descubrir que la libertad podía sentirse como el exilio. Eran dueños de las olas, pero prisioneros de su propia sangre abajo. Las hamacas se balanceaban tan cerca que un hombre podía extender la mano en la oscuridad y rozar el brazo de otro. Ese contacto accidental tenía más significado que cualquier palabra. Durant y Messis vivieron uno al lado del otro, respirando el mismo aire húmedo, su hambre de intimidad creciendo como moho en madera mojada. Se reían de chistes obscenos, cantaban canciones sobre mujeres en cada puerto y grababan cuerpos desnudos en las vigas en grafitis toscos de anhelo. Un pecho, una cadera, un nombre que apenas recordaban. En un mundo sin consuelo, incluso la memoria se volvía sagrada. Esta era su iglesia, un templo flotante de tentación y negación. Los entendían el peligro, podían sentir cuando el aire se cargaba de tensión, cuando las voces se elevaban demasiado rápido, cuando las miradas se detenían demasiado tiempo. Sabían lo que el hambre podía hacerle a hombres atrapados juntos. Una sola chispa podía provocar un motín, así que inventaron supersticiones para mantener el orden. A las mujeres traen mala suerte, declaraban una mujer a bordo de un barco enfurece al propio mar. Pero eso era una mentira, un mito creado para ocultar la verdad. No era el mar el que temía a las mujeres, eran los hombres, porque su ausencia dejaba algo inefable en su lugar, y de ese silencio comenzó a formarse un extraño ritual, una especie de compañerismo llamado matalo-tej, de la palabra francesa matalo, que significa marinero. Dos hombres se juraban lealtad, uniendo sus destinos como uno solo. Compartían comida, dinero y, cuando era necesario, una cama. No se trataba solo de vínculos pasajeros, luchaban juntos, mataban juntos y se enterraban mutuamente cuando el mar se cobraba la vida de uno de ellos. Cuando un pirata moría, su compañero heredaba su parte del botín, su ropa, incluso sus armas. Para el mundo exterior parecía hermandad, pero para quienes lo vivían podía ser algo mucho más profundo. A nadie escribía abiertamente sobre el amor entre hombres en el mar, pero los silencios en la historia hablan más alto que las palabras. Los fragmentos que sobrevivieron, cartas, diarios, registrus judicialis, susurran sobre un afecto que no se atrevía a nombrarse. Un marinero escribió: simplemente, él me impidió volverme loco. A eso fue todo. Sin confesión, sin disculpa, solo la verdad. Pero no todos los compañerismos nacían de la ternura. Algunos provenían del poder, otros del miedo. En un barco donde la fuerza significaba supervivencia, los débiles eran presa fácil. Los grumits, los ayudantes de camarote y los jóvenes a menudo soportaban el peso de la frustración ajena. Era un secreto a voces, han castigado cuando se descubría, ignorado cuando convenían oficialmente. El cargo era sodomía, punible con la muerte. El silencio mantenía el barco a flote. Los capitanes sabían que un escándalo público destruiría la moral más rápido que un cañonazo. Y así, la ley del no preguntes, no digas, se convirtió en una ley. No, escrita mucho antes de que los ejércitos modernos afirmaran haberla inventado. En cada hombre
tenía que encontrar su propia manera de sobrevivir al silencio. Algunos recurrían a la oración, otros a la canción, la mayoría al Ronan. El ron mitigaba el dolor, difuminaba los recuerdos, convertía la soledad en risas, pero también volvía a los hombres imprudentes. Un empujón descuidado, un cuchillo desenvainado, y al amanecer otro cuerpo había desaparecido. Reclamado silenciosamente por el mar al tercer mes en el mar, sus mentes comenzaron a flaquear. Estallaban peleas por nimiedades, una mala partida de dados, una ración que faltaba, una palabra mal dicha. Debajo de cada discusión se escondía la misma tormenta, el dolor de hombres privados de afecto durante demasiado tiempo. Los diarios que se conservan de aquellos años están llenos de contradicciones, palabras de fe escritas junto a palabras obscenas, oraciones garabateadas junto a dibujos de mujeres, confesiones de pecado al lado de risas groseras. Eran hombres que libraban dos guerras, una contra el mundo y otra dentro de sí mismos. Cuando salió la luna y el barco yacía en silencio, el mar susurraba entre las tablas. Algunas noches, una mano se extendía en la oscuridad, no por lujuria, sino como prueba de que aún estaban vivos, porque en esa extensión infinita de sal y cielo, el mayo era peligro, no era ahogarse, era olvidar lo que significaba ser humano. El mar los despojaba de todo, no solo de ropa o comodidades, sino de identidad. Allí no había reyes ni campesinos, ni pecadores ni santos, solo hombres unidos por el hambre, el miedo y el latido constante del océano bajo sus pies. Lo llamaban libertad, pero en realidad era otro tipo de prisión. Y a medida que los meses se convertían en años, los límites entre la supervivencia y el pecado se desdibujaron hasta que nadie pudo distinguirlos, porque al océano, cru como era, no le importaba a quién tocaban ni por qué rezaban. Solo exigía una cosa: obediencia, y cada pirata que se atrevía a llamarlo hogar pagaría el mismo precio en su cuerpo, su alma y su cordura. Cuando por fin el vigía gritó tierra, no fue solo un grito de alivio, sino la locura desatada después de meses a la deriva en el silencio azul. La vista de un puerto era como el rostro de Dios en el olor a humo. El sonido de la música, la vista de las mujeres era demasiado. Cada hombre a bordo se convirtió en un animal liberado. En Nassau, Port Royal o Tortuga se desarrollaba el mismo ritual. Los piratas tropezaban desde sus barcos hasta las calles, ebrios de ron y hambre. Invadían las tabernas, apostando, peleando y riendo hasta llorar. Los burdeles rebosaban, las velas parpadeaban entre nubes de sudor y perfume. Un mercader escribió: llegaron como una tormenta, y solo dejaron silencio, enfermedad y oro. Pero el placer era una moneda peligrosa. La enfermedad gobernaba estos puertos como una reina silenciosa. Sífilis, viruela, gonorrea pudrían la carne, ennegrecían los ojos y convertían las risas en gritos sin médicos ni medicinas. Los piratas probaban sus propios remedios. Ungüentos de mercurio les quemaban la piel. Tónicos de ceniza y vinagre los envenenaban más rápido que la enfermedad. Algunos morían delirando, algunos se quedaban ciegos, otros simplemente desaparecían en el mar. Habían sobrevivido a los cañonazos, a las orcas y a las tormentas, pero pocos sobrevivieron a sus propios deseos. Y aún así, regresaban una y otra vez, porque el hambre siempre vuelve. Los gobernadores aceptaban sobornos para mirar hacia otro lado. Los taberneros se enriquecían. Las prostitutas hacían fortunas en una sola noche. La economía pirata no se basaba solo en el oro, sino en la lujuria. Y cuando comenzaba el siguiente viaje, el ciclo se reiniciaba en meses de silencio, una semana de caos, contención, liberación, arrepentimiento. Pero para algunos, ni siquiera eso era suficiente. El mar ya había distorsionado su sentido de la moralidad, del bien y del mal. Los límites se desdibujaban en la oscuridad. El ron se convirtió en arma y salvación a la vez. Adormecía la culpa, suavizaba la vergüenza, convertía el dolor en risa. Una botella compartida entre dos hombres significaba más que las palabras. Bajo su influjo, las reglas se disolvían. Una mano en el hombro, una manta compartida al amanecer. Nadie hacía preguntas. El océano tenía sus propios mandamientos. No hables, no recuerdes, ni a veces, en medio de esa locura, aparecían mujeres
no como invitadas, sino como fantasmas disfrazados Anne Bonny, Mary Red. Sus nombres aún resuenan en la leyenda. Mujeres que se vestían de hombres, abordaban barcos piratas y vivían como iguales entre asesinos. Sus motivos eran tan afilados como sus espadas en libertad. Venganza, supervivencia. Lucharon, sangraron y saquearon junto a sus compañeros. Algunas conquistaron sus corazones, otras su respeto. Cuando Mary Red fue desenmascarada, los testigos dijeron que era muy querida por su tripulación. Nadie se atrevió a decir más, porque no era necesario, pero el océano exigía equilibrio. Por cada romance secreto, había un reflejo más oscuro. Un diario de a bordo de 1698 cuenta la historia de un marinero sorprendido en pecado con una cabra. Su castigo fue ser azotado casi hasta la muerte. La bestia fue sacrificada y devorada. Un sombrío intento de borrar la vergüenza, consumiéndola. El mar era despiadado, pero entendía la desesperación. Ya la había visto antes y la volvería a ver en verdad. El peor tormento de la vida pirata no era el hambre ni la enfermedad, era la soledad, esa que se filtra en los huesos y nunca se va en escucha atentamente sus canciones. Debajo de los estribillos atronadores y las bromas groseras, subyace un hilo de tristeza. Canciones sobre mujeres que nunca esperaron, sobre hogares perdidos por la guerra, sobre corazones que olvidaron cómo sentirán sus voces, resuenan a través de los siglos. La risa de fantasmas que intentan ocultar sus lágrimas. Nos gusta imaginar a los piratas como rebeldes románticos tan salvajes, libres, intrépidos. Pero la verdad es más cruda, más triste, más humana. Eran hombres ahogados en la soledad, que usaban el pecado para sentirse vivos. Cada acto de violencia, cada botella vacía, cada noche sumida en el caos. Todo era una rebelión contra el silencio. No escapaban de la ley, escapaban de sí mismos. Al final, eso fue lo que los destruyó. La mayoría no vivió más allá de los 40. Murieron en cubiertas resbaladizas de sangre, en burdeles apestando a ron, o en horcas, meciéndose sobre el puerto sin familia, sin amor, sin perdón. Solo el sonido de las olas tragándose sus nombres, empero su legado perdura, no en tesoros ni leyendas, sino en lo que revelan sobre el corazón humano. Porque despojados de su oro y su gloria, los piratas eran espejos que nos muestran lo frágiles que somos todos cuando nos falta el amor. Ansumayo R. Guerra no fue contra imperios, sino contra el vacío. Ansumayo R. Maldición no fue la muerte, sino él deseó el mar, les dio todo y se lo quitó todo a cambio, a la libertad. Resultó ser solo era otra palabra para la soledad. Y al final, incluso los piratas más feroces, los que incendiaron ciudades y desafiaron a reyes, todos corrieron la misma suerte, engullidos por el silencio en sus barcos, se han podrido. Sus huesos yacen dispersos bajo el coral y la arena, pero sus fantasmas permanecen en cada ola, en cada canción, en cada susurro del viento sobre el oscuro horizonte. Todavía se les puede oír a nombres que cambiaron sus almas por la promesa de libertad, solo para descubrir que la mayor prisión estaba dentro de ellos. El océano nunca olvidan, y el mar, cruel como siempre, sigue entonando su requiem.